بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тховса вай, Дала мукъалахь, Делера салават-саламаш хуьлда Делан элча хестош, вовшах йиллина йолчу окху назман байташах, вайна юкъахь йоьшуш йолуш йолчу бархӀ байтах шозлагӀа йолуш йолчу байтана маьӀна дийр ду вай Делан пурбанца, Веза хилла волчу Дала тавфикъ лойла вай. Веза хилла волчу Дала элча, Ӏалайхиссалату вассалам, везарехь чӀагӀдойла вай дуьненан, къематдийнан и везаш, цунна вай а дезаш, цуьнан байракх бухахь гулдойла вай Дала. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا وإن رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله مشتهر. ХӀара Делан элча ву хьуна, Ӏалайхиссалату вассалам, вай эла хилла волу Мухьаммад ву хьуна, Ӏабдуллахь кӀант ша хилла волу, مشتهر, ша гӀараваьлла а хилла волу. Ӏабдуллахь да хилла цуьнан. Ӏабдуллахь муха хилла теша аьлча, Ӏабдул-МутӀалиб кӀант ву иза. كان عبد الله أجمل قريش. Къурайши тайпанах эггара хаза верг вара иза. وكان يكنى أبا قثم. Абу Къусам олура цунах олучара. Къусам бохуш дерг الإعطاء, хӀума далар боху маьӀна долу цуьнан, комаьршо чӀогӀа йолуш вара боху иза. Цул тӀаьхьа أبا محمد, Абу Мухьаммад аьлла куньят хилира цуьнан. ТӀаккха шен кӀентан цӀарца Абу Мухьаммад олура цунах. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу а валале и дӀакхелхинчехьа, цул тӀаьхьа, и дӀакхелхинчул тӀаьхьа, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьлла, цул тӀаьхьа и Ӏабдуллахь хьахош болчара Абу Къусам ца олуш, Абу Мухьаммад олура цунах. Ӏабдуллахь, Абу Мухьаммад олура цунах. ТӀабаричо дуьйцу, Ӏабдуллахь хиллера, оцу шен ден доьзалах эггара жамох верг вара иза. ТӀаккха вай Ӏабдул-МутӀалиб хьахочу меттехь дуьйцур ду вай, цо Замзам хин гӀу хьан муха яьстира. И гӀу дӀакъевлина йолчу хенахь, и гӀу хьаяста велча, оцу Ӏабдул-МутӀалибе хьа а ца ястуьйтуш, цо Деле аьлла хиллера боху, везан Дела, оцу Ӏабдул-МутӀалибс, оцу Ӏабдуллахь дас. Нагахь санна ахь шена дуккха кӀентий а лохь, оцу кӀентишца ахь шена чӀагӀо а лохь, и гӀу хьа а йостур ма яра ша. И шен цхьа доьзалхо де хьан дуьхьа цунна урс хьокхур ма дара ша, гӀурбан вийр ма вара ша иза, аьлла хиллера боху цо. ТӀаккха Дала цунна 10 кӀант велла, цунна чӀагӀо а елла, цуьнга Замзам хин гӀу хьа а ястайтина, оцу Макки чохь Замзам хи хьаьжин цӀа цунна дола цуьнга дӀа а делла, оцу тайпана чӀагӀо цуьнга дӀаеллачу хенахь, цул тӀаьхьа хаам бира цуьнга Дала, гӀенах велла, хӀинца оцу хьайн кӀантана цхьанна урс хьакха дезахь, тохара ахь йина йолуш йолу чӀагӀо кхочуш а езахь аьлла. ТӀаккха оцу шен кӀенташна юкъахь кхаж тесира боху цо. Кхаж тесичи, Ӏабдуллахьан кхаж баьллера боху. Оцу Ӏабдуллахьан кхаж белира, юха а кхаж тесира, юха а Ӏабдуллахьан кхаж белира, юха а кхаж тесира, юха а Ӏабдуллахьан кхаж белира. ТӀаккха хӀинца оха Ӏабдуллахьан урс хьокхур ду-кх ша аьлла, чӀагӀвелла Ӏабдул-МутӀалиб волуша, цу заман чохь хилла болуш болу къаной, вовшах а кхетта, оцу Ӏабдул-МутӀалибе кӀантана урс хьакхийта мегар дац вай. Цунна дуьхьал хӀун нисдийр дара техьа вай аьлла, цунна дуьхьал 100 эмкал юьйриг йолуша, и Ӏабдул-МутӀалиб оцу тӀе хьавалавира, хьавалавичи а, юха а мегар ду аьлла Делера хаам хиллачул тӀаьхьа бен, иза тӀе а ца тайра, Дала мегар ду хьуна аьлла, хаам бина. Иштта и урс хьакха дӀавуьгуш волуш волу Ӏабдуллахь, дуьхьал 100 эмкал а йина, иштта хьалхавелира бохура, цунна урс муха хьакхуьйтур дара Дала, цуьнан гӀоло дуьнен чу вала везаш вай пайхамар Мухьаммад хилча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ву-кх и Ӏабдуллахь. 18 шо кхаьчна волчу хенахь, цхьаболчара 30 шо кхаьчна хилла а боху иза, Аминат ялошчу хенахь, цхьаболчара 18 шо кхаьчна хилла боху, цхьаболчара 30 шо кхаьчна хилла боху. Делахь а, и Аминат ялийначул тӀаьхьа, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан да ву-кх иза, шен ненахой боллучу, Мадинате вахана хилла иза, цаьрга хьошалгӀа вахана хилла иза. Цигахь цомгуш а хилла, цигахь дӀа а кхелхина иза, цигахь дӀа а велла и Ӏабдуллахь. Элча, Ӏалайхиссалату, дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа оцу элчан нана Аминат, тӀаккха цунна каш тӀе, и шен кӀант а эцна, цунна каш тӀе а вигна цо иза, шен ден Ӏабдуллахь каш тӀе а хӀоьттина, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀийла ойла а еш, латта а лаьттина, шен да ву-кх хьо бохуш, тӀаккха ша бу хилар хаа а хууш. Цигахь цӀа йогӀучу хенахь, цигара цӀа йогӀучу хенахь, Аминат, Абва бохуш йолчу метте кхаьчча, цомгуш а хилла, Аминат дӀа а кхелхина, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дай-наний доцуш бо висна. И бо висинчу хенахь стигалахь мел долуш долу малайкийн эскарш уьгӀуьр бохура, доьлхуш, доьлхуш уьгӀуьр бохура и малайкийн эскарш. Дала элира тӀаккха оцу малайкаша шега аьлча, делха а доьлхуш: «Ша везан Дела, да воцуш дуьнен чу ваьллера и хьан элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана нана а йоцуш висира иза», аьлла, бо волуш висира иза, да а вац цунна хӀинца, нана а яц цунна аьлча, оцу меттехь Дала элира тӀаккха: «Ша ву шуна и шен элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и кхобур волуш верг, цунна тӀехӀуттур волуш верг, цунна гӀо дийр долуш верг, и кхиор волуш верг, ша ву шуна», — элира Дала. Иштта боху болу хӀоьттина хилла. И цуьнан да Ӏабдуллахь ву. ابن الهمام المسمى عبد مطلب، وهو ابن هاشم من بالفضل متزر. И Ӏабдуллахь вара иза, сийлахь хилла волчу къонахчун кӀант ша хилла волу. И сийлахь хилла волу къонах вара иза, Ӏабдул-МутӀалиб шен цӀе йолуш хилла волу, элчан деда ву, Ӏалайхиссалату вассалам. И Ӏабдул-МутӀалиб вара иза, ХӀашим кӀант ша хилла волу. من, и ХӀашим вара иза, بالفضل متزر, комаьршаллица, ма комаьрша къонах ву-кх иза аьлла, шена куц хӀоьттина хилла волу. ТӀаккха Ӏабдул-МутӀалиб, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна деда Ӏабдул-МутӀалиб, цунна цӀе Шайбат хиллера бохура. Шайбат. Ӏабдул-МутӀалиб хилла, цунна цӀе Шайбат хилла. Шайбат бохуш дерг къежвалар боху маьӀнехь ду иза. ХӀунда аьлча цунна коьртехь мелла къежвалар деана хилла дера. وكان عبد المطلب, и Ӏабдул-МутӀалиб хиллера хьуна, مفزعا لقريش. Къурайшийн нахана шайш кхерабеллачу меттехь, في النوائب, баланаш тӀебаьхкинчу меттехьа, уьш тевжаш меттиг Ӏабдул-МутӀалиб хиллера хьуна. Церан массеран орцахо хиллера иза. وملجأهم في الأمور, дагабовлучу хенахь, цхьа хӀума тӀекхаьчначу хенахьа, тӀаккха тевжаш меттиг и Ӏабдул-МутӀалиб вара хьуна. وشريفهم, церан сийлахь верг вара хьуна иза. وسيدهم, церан эла вара хьуна иза. كان يقال له الفياض لكثرة جوده, комаьрша чӀогӀа волу дера, Ӏенаш верг олура цунах. Ӏенаш верг олура цунах. Хьан веа веанчунна цхьа хӀума кхоадеш вацара иза. والمطعم لطير السماء, стигалара олхазаршна кхача латтош вара иза. Стигалара олхазаршна, стигалара ахьа нахана боху, нахе хьажар боху, стигалара олхазаршна а тӀаьхьа, царна а тӀаьхьа, тӀаккха ялта латтош вара иза. وكان حليما, кӀеда-мерза вара хьуна, хаза гӀиллакх долуш вара хьуна. حكيما, чӀогӀа хьикмат долуш вара хьуна, мудрый вара хьуна. حرم على نفسه الخمر. Цу заман чохь пайхамар, Ӏалайхиссалам, дуьнен чу ваьлла а вац, цуьнан деда ма ву иза. ТӀаккха шариӀат дӀакхайкхина а дац, ши пайхамар ваза йолуш йолу юкъ ларалуш ю-кх иза. Ӏийса ван а вина, Ӏийса стигала ваьккхинчул тӀаьхьа, вай пайхамар дуьнен чу вала йолуш йолу юкъ, ши пайхамар юккъахь, тӀаккха пайхамар ваза йолуш йолу зама олу цунах. ХӀетте а шен дегӀана къаракъ хьарам дина хиллера цо. Къаракъ хьарам дина хиллера цо. وتؤثر عنه سنن جاء بها الإسلام. Цигара цунна тӀера хьадаьхкинера хьуна боху. ТӀаккха ислам дин шеца даьхкина долуш долу хаза хилла долу некъаш. ХӀун дара иза аьлча? مثل الوفاء بالنذر, ша йина йолуш йолу чӀагӀо кхочушъяр. ЧӀогӀа кхочушъеш вара хьуна Ӏабдул-МутӀалиб. ومنع نكاح المحارم, нана елахь, йиша елахь, йоӀ елахь, вешин йоӀ елахь, ненан йиша елахь, вайн махьаримаш олу-кх вай цунах, вай куьг кхетча ламаст духуш болуш болу зударий бахкор хьарам деш вара иза цу заман чохь а. والنهي عن وأد البنات, оцу хенахь Ӏарбой дийна доллушехь зудабер дуьнен чу даьлча, и лаьттах дуллуш Ӏедал дара, и ма делаш бохуш, нахью деш вара иза. وتحريم الزنا, мах бина йоцуш йолуш йолу, хьайн долахь йоцуш йолу йолуш йолу зудчунна царна зина ма делаш бохуш, и хьарам деш, и кхайкхош вара иза. وكان وقورا, дурс аьлла къонах вара иза. Серьёзный къонах вара иза. مهيبا, хӀайбате вара иза, и хьагичаш. Цунна царна долуш долу къамел, тӀаккха цхьа мух-муха а дийр доцуш, хӀайбат долуш къонах вара иза. وهو الذي, и къонах вара хьуна иза, كشف عن زمزم, Замзам дӀахьулйинчул тӀаьхьа дӀакъевлина хиллера бохура. Замзам, цхьана Делан мостагӀаша. Шен ницкъ тола а тоьлла, Замзам хи гӀо хьаяьстина къонах вара иза. بئر إسماعيل ابن إبراهيم عليهما السلام. ИсмаӀил, ИбрахӀим кӀант гӀу ша, цунна оцу Замзамаха ИсмаӀил гӀу олу цунах, ИбрахӀим кӀант. Оцу Ӏабдул-МутӀалиб нана, цунна цӀе Салма яра хьуна, бинт Ӏамр, Ӏамр йоӀ. И цунна зӀе мича йоьду аьлча, хазражи тайпа, Бану Наджар олуш, Мадинатехь долуш долу тайпа, цига дӀайоьдуш зӀе ю хьуна иза. وعاش عبد المطلب 140 سنة. 140 шарахь дуьнен чохь ха иккхина цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха цунна нана, цунна 6 шо кхаьчна, иза 6 шо кхаьчна а волуш, цунна нана дӀакхелхина, цул тӀаьхьа 8 шарахь, цул тӀаьхьа 2 шарахь Ӏабдул-МутӀалибо кхаьбна иза. Цул тӀаьхьа 2 шарахь бен ца ваьхна иза. 8 шо кхаччалц кхаьбна цо иза. Оцу Ӏабдул-МутӀалибо оцу Абу ТӀалибе и дӀавалар бахьана хӀун дара техьа аьлча, оцу Ӏабдуллахьий, оцу Абу ТӀалибий нана цхьаъ яра бохура. Кхечу, тӀаккха зудчо бина кӀентий хилла цунна, делахь оцу Ӏабдуллахь наний Абу ТӀалиб нана цхьаъ яра бохура. Цундела велира бохура цо оцу Абу ТӀалибе иза, ахь Ӏалашвийр вара хӀара аьлла, хьоьга сеттина вуьту-кх ша хӀара аьлла. Ӏабдул-МутӀалиб хьаьжин цӀен уллехь ваха хууш шен цхьа маьнги а болуш вара иза. ТӀаккха дӀахӀиттина шен кӀентий а болуш, гӀуллакх деш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо кхобуш волчу хенахь, воде хьан тӀе а вогӀий цунна, иштта 6 шо, 7 шо, 8 шо кхаьчна, оцу юкъахь ву-кх иза, меллаша шен деден улле хьалаволий ваха хуура бохура маьнгина тӀе. ТӀаккха уллехь болуш болу кӀентиша реза боцуш, хьавал цигара аьлла, цкъа катуьйра боху цунах. Ден вежараш. ДӀабовла аьлла, човхийра бохура Ӏабдул-МутӀалибс. Витера, элира цо. Букъа тӀе йолу куьг вахьаькхира цо. ХӀокху кӀанто мел деш долу хӀума хазахеташ ву-кх ша, элира цо. Мухьаммад аьлла цунна цӀе тиллинарг Ӏабдул-МутӀалиб хилча. Иза мера а воьллина, «صلى عليك الله يا عدناني» бохуш, тӀаккха «ХӀай Ӏаднани виллинарг, Дала вазарца къинхетам бойла хьох» бохуш, цунна салаваташ дехнарг Ӏабдул-МутӀалиб хилча. Ӏабдул-МутӀалиб цунна лерре ла а доьгӀна: «اللهم ارحم بوحدانيتك أمتي», хӀай везан Дела, хьо цхьаъ хиларна дуьхьа сан умматах къинхетам бехьа бохуш, оцу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мера воьллинчу хенахь цо деш долу доӀа хьахазнарг Ӏабдул-МутӀалиб хилча. ЧӀогӀа къонах хилла цунна деда. Цундела боху цо, сийлахь хилла волуш волчу къонахчун кӀант вара хьуна и Ӏабдуллахь, Ӏабдул-МутӀалиб кӀант вара хьуна иза. И Ӏабдул-МутӀалиб вара хьуна иза, элира кхо, ХӀашим кӀант ша хилла волу. И ХӀашим вара хьуна иза, комаьршаллица ша шена куц хӀоьттина, комаьрша къонах ву иза аьлла, шена куц хӀоьттина гӀараваьлла хилла волу. هاشم، اسمه عمرو العلاء. Ӏамрул Ӏалаъ олура боху цунах. لعلو مرتبته, шен даржа лекхар долу дела. ТӀаккха Абу Зайд олура, Абу Язид олура цунах, Абу Надлат олура цунах, цунна нана Ӏатикат яра, бинт Муррат йоӀ. ТӀаккха ХӀашима Ӏабдушамс бохуш волу цунна ваши шиъ шалвина хиллера бохура. ХӀашима, тӀаккха Ӏабдуманаф кӀант ву-кх ХӀашим. Оцу Ӏабдуманаф кӀенташна юкъера Ӏабдушамсий, ХӀашимий шалвина хиллера бохура. Ненан кийрара араволучу хенахь цхьаъ вукхул хьалха араволуш, цхьаммо вукхунна хьажа тӀе пӀелг теснина цӀий даьккхина хиллера бохура. ЛадогӀалахь оцу балхе. ТӀаккха оцу Ӏабдушшамс кӀант ву Умайят. И Умайят оцу ХӀашимаца чӀогӀа гӀерташ хиллера бохура. Цунна вешин кӀант хуьлу иза. Шен девешица чӀогӀа гӀерташ хиллера бохура иза. Цуьнца яхь йолуш. Цуьнца яхь елахь, хьагӀ елахь, цхьаъ хилла-кх цуьнца. Цунах гӀерташ, цунах иштта цул тола гӀерташ. ТӀаккха массо а меттехь ХӀашим тоьлла волуш, комаьршаллица тоьлла волуш, къонахчаллица тоьлла волуш, тӀаккха сийлахь хилла долу гӀиллакхашца тоьлла волуша, ХӀашим гӀараваьллера къурайшашна юкъахьа, ХӀашим санна верг а вац бохуш. ТӀаккха Умайято, цул ша торго аьлла, цхьа къовсам юкъе баьккхира цо, туьйлира ХӀашим юха а. ТӀаккха хӀинца ша хьакхойкху хьо, я берриг къурайши кхайкха а кхайкхина, шен девешина кхайкхам бира бохура цо, хӀинца вайшиннах мила тола хьожур ву вайшиъ аьлла. Юкъахьа онда биллина къовсам а болуш, циггахь ХӀашим туьйлира бохура тӀаккха. Цара юкъе диллинарг хӀун дара хьуна аьлча, вайшиннах эшнарг кху Макки чуьра дӀа а вахана, 10 шо доккхур ду вай, элира цо. Циггахь и къовсам юкъахь юха а ХӀашим тола а туьйлира, Умайят тӀаккха дӀа а вахана, Шема дӀа а вахана, 10 шо даьккхира бохура цо. ТӀаккха хӀинца кхузахь цхьа жимма маьӀна тӀедохуьйту, цхьа маьӀнина тӀедоьлху вай. Умайят, Бану Умайя бохуш нах буьйцуш хезна-кх вайна. Оцу Бану Умайят тӀера хьавогӀуш ву Абу Суфьян, ладогӀалаш, цӀий деккхира бохучун. И цӀий деккхира аьлла дӀааьллачул тӀаьхьа, цу заман чохьа хӀара хир ду бохуш хилла болуш болу къаной барий, цара аьллера бохура, царна юккъахь цӀий дужур ду, мостагӀалла дужур ду царна юккъе аьлла. Ненан кийрара араволуша, тӀаккха цхьаммо вукхунна мӀара тесина хиллера бохура, и мӀара тесна Ӏабдушамс, ХӀашиман мӀара тесна цӀий деккхина, тӀаккха цу юкъе цӀий дужур ду аьлла хиллера бохура цара. ЛадогӀалахь, и Умайят ХӀашимца къовсавелла, пайхамар кхозлагӀа волу деда ма ву и ХӀашим. Цунца къовсавелла цуьнан вешин кӀант. Цигахь ХӀашим тоьлла, Димашкъе дӀа а вахана, Шема дӀа а вахана, 10 шо даьккхина цо. ТӀаккха и зама дӀа а яьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалам, дуьнен чу веана, цо пайхамаралла кхайкхина. ТӀаккха Абу Суфьян дуьхьал волу-кх тӀаккха. Оцу Умайят тӀаьхьенах ваха вогӀуш Абу Суфьян. ТӀаьхьара Абу Суфьяно ийман дуьллу, цуьнан асхьаб хуьлу, тӀаккха МуӀавият цуьнан асхьаб хуьлу. МуӀавият кӀант Язидо, хьала, МуӀавият кӀант Язидо Хьусайн воькху. Уьш Шемахь а хуьлу. Шема дӀавоьду-кх Умайят. Мел хьалха дӀавоьду иза. ХӀорш цундела дӀабахана хуьлу-кх цига тӀаккха. Боккха болу бу иза. ТӀаккха ХӀашима ша совдегаралла лелош къонах хилла иза, тӀаккха ГӀазат бохуша, ГӀазза бохуша, оцу Палестинехь ю и хӀинца, сектор Газа олу хӀинца юьйцуш болчара, ГӀаззат олу цунах. Цига дукха дуьнен чу, дукха эвлаяаш дуьнен чу бевлла цига. И ХӀашим цигахь дӀавоьллина ву. Иза Шем-махкана чудогӀуш латта ду боху иза. ШариӀато дина долуш долу доза дарий оцу Шем-махкана, оцу метте чудогӀуш доза ду боху иза. Цигахь и ХӀашим дӀакхелхина, ХӀашим дӀакхелхичи, МуттӀалиб бохуш волуш волу цуьнан ваша. Иза тӀаккха цул долу даш хилла долуш долу Замзам хи а, цул долу даш хилла долу, тӀаккха цига Хьаьжин цӀен тӀе бохуш болу оцу хьаьжошна, зерат дан бохуш болуш нахана яа ма а луш, царна даш долу хьошаллин тӀе иза тӀе хӀутту-кх тӀаккха. وهو ابن عبد مناف طاب عنصره بالمجد نجل قصي من له خبر. И ХӀашим ву хьуна иза Ӏабду-Манаф ша кӀант хилла волу. ТӀаккха и Ӏабду-Манаф ву хьуна иза шен осло цӀена долуш хилла волу. ТӀаккха Къусай кӀант ша хилла волу. И Къусай ву хьуна иза гӀарадаьккхина дуьйцуш шен хабар долуша, шех лаьцна дийца хабар долуш хилла волу. ТӀаккха Ӏабду-Манаф цуьнан цӀе Ал-МугӀират хилла боху кхин а. ТӀаккха цунах Бут олуш хилла боху. وكان يقال له القمر لحسنه وبهائه. И дукха чӀогӀа хаза волуш, и дукха чӀогӀа къеган волуш, Бут олура бохура оцу Ӏабду-Манафах. وكان يقول في كتاب له, оцу Ӏабду-Манаф ша яздина шен, тӀаккха цхьацца тептарш дара бохура цуьнан. Оцу тептарш чохь яздина хиллера бохура оцу Ӏабду-Манаф: أوصي قريشا, къурайшашка весет до ша, بتقوى الله عز وجل, веза а, сийлахь а хилла волчу АллахӀ Делах кхерарца, وصلة الرحم, гергарло хӀоттарца весет до ша, бохуш оцу Ӏабду-Манафс къамел дина хилла-кх. Иза Ӏусман бин Ӏаффане виълагӀа волу да а хуьлу, цигахь вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца Ӏусман бин Ӏаффан вай пайхамарца шен заьӀангахьа Ӏабду-Манаф волччохь хӀоттало иза. Иштта имам ШафиӀи хӀоттало, Ӏабду-Манаф волчохь. Оцу Ӏабду-Манаф нана Хьубба бин Хьулайл хилла хьуна, оцу Ӏабду-Манафе виъ кӀант хилла хьуна, ХӀашим хилла хьуна цунна, Ӏабду-Шамс хилла хьуна цунна, МуттӀалиб хилла хьуна цунна, Навфал хилла хьуна цунна. Къусай, шех лаьцна, тӀаккха «ман лахӀу хабару» элира цунна, хабар ду цунах лаьцна дуьйцуш аьлла. Къусайя, иза Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза а цуьнан дайшка гӀолла хьалавоьдуша, оцу Ӏабду-Манаф да Къусай ву, и Къусай, цуьнан цӀий Зайд хилла боху. Цуьнан куньята Абул-МугӀира олуш хилла цунах, Жима Къурайш олуш хилла цунах. Жима Къурайши, юккъера Къурайши, воккха Къурайши олуша, цуьнан дайшна юккъахьа, тӀаккха кхо Къурайш вогӀур ву. Кхунах Жима Къурайш олуш хилла боху. Оцу кхаанаха мелла гӀараваьлларг яра воллушехьа, кхунах Жима Къурайш олуш хилла, яра Къусай бохуш дерг генаваьлларг боху маьӀна ду боху цунна, генаваьлларг. Отдалиться динарг. Отдалиться дар маьӀна хӀун дара те аьлча, КъудаӀат бохуш долуш тайпа доллучу цига дӀа а яхна, нана, иштта и Къусай эсна цига дӀа а яхна, цигахь хан яьккхина цо. Цигахьа иштта цхьа хӀума девзаш болуш болчу наха йоккха сийлалла йолуш ву хьуна и кӀант аьлла а хилла цунах лаьцна. Юха и кӀант валош, и нана а юха Макки чу юхаеача, цигахь оцу Макки чохь болчара чӀогӀа сий доккху цунна, хӀунда аьлча сийлахь хилла долуш долу гӀиллакхаш цуьнгахь го, сийлахь хилла долуш долу тайпа цуьнгахь го. فساد فيهم, цигахь эла а хуьлий, ваха хуу иза тӀаккха Къусай. وكان أمر مكة بيد حليل خزاعي. Хьулайл ХузаӀи бохуш долчу тайпанах волуш волчу Хьулайл хиллера боху оцу Маккин тӀехь цу заман чохь, и Къусай цига хьавогӀучу хенахь. وهو آخر من ولي أمر البيت والحكم بمكة من الخزاعيين. ХузаӀи бохуш долчу тайпанах тӀаьххьара оцу Маккахь тӀехӀоьттина хиллачарех ву иза боху. فلما مات, иза дӀакхелхича, تولى قصي أمر البيت واستلم مقادة الحكم بعد إخراج خزاعة من مكة. И ХузаӀат тайпа, уьш тӀебаьхкина нах болу дела, Макки чуьра дӀаара а бохий, тӀаккха хьаьжин цӀен дола дар а, хьукман тӀехӀоттар а, алал, оцу Макки чохь долуш долу алаллин тӀе тӀаккха и Къусай тӀехӀутту-кх. Оцу чохь болчеран эла хуьлу-кх тӀаккха и Къусай. Цу чохь болуш болу къурайшийн эла хуьлу-кх иза. Цунна йоӀ хуьлу цуьнгахь, оцу хилла волуш волу элан йоӀ, и Хьубба бохуш ерг, оцу Ӏабду-Манаф нана, Къусай хӀусамнана ю иза, хьалха хилла волуш волчу оцу элан йоӀ хуьлу Хьубба бохуш. Хьубба бинт Хьулайл. ТӀаккха окху Къусайн нана ФатӀимат ю бинт СаӀд. Цуьнан нана хьахийнчу меттехь хьахдо цара, эггара хьалха оцу хьаьжин цӀен догӀанаш дарий, цунна иштта ирс а царна догӀанаш кхаьчнарг ю иза олий. ДогӀанаш кхаьчнарг ю иза олий. ТӀаккха оцу Къусай, Килаб кӀант ву и Къусай. Цунна виъ кӀант хуьлу хьуна, шиъ йоӀ хуьлу хьуна цунна. Ӏабду-Манаф бохуш, и Къусай, Ӏабду-Дарри, тӀаккха Ӏабдул-Ӏузза бохуш волу виъ кӀант хуьлу цунна, Ӏабду-Манафи, Ӏабду-Дарри, Ӏабдул-Ӏузза, Ӏабди. Виъ кӀант хуьлу цунна, Тахмурри, Баррат бохуш волу ши йоӀ хуьлу цунна. И ву Къусай. ابن المسمى كلابا نجل مرة من أبوه كعبا يسمى ما زانه خفر. И Къусай ву хьуна иза, Килабан аьлла шен, Килаб аьлла шен цӀе яьккхина волчун кӀант хилла волу. Нажлу Муррата, Муррат кӀант ша хилла волу Килаб ву хьуна иза. Ман и ву хьуна иза, и Муррат, абуху КаӀбан. ТӀаккха абуху КаӀбан юсамма, шен ден КаӀб аьлла шен цӀе яьккхина хилла волуш верг ву хьуна и Муррат. Кхо а да хьавагар ву кху оха цхьана байт чохь. Занаху хафару, эхь хетаро ша хазвина а хилла волу. Хаза чӀогӀа, эхь хетар чӀогӀа долуш хиллера бохура и КаӀб, эхь хетаро ша хазвина хилла волу. ТӀаккха и Килаб хьахвиначу меттехьа, Килаб цӀе Хьаким хилла боху цуьнан цӀе. Делахь Килаб цунах хӀун олуш хиллера аьлча, чӀогӀа талла лелар дезаш, охота езаш хиллера иза, охота дукхахь жӀаьлеш царна еш хиллера. Цундела Килабан аьлла цӀе тиллинера бохура цунна. يسمى كلابا олий догӀу кхузахь. Килаб аьлла цундела цӀе тиллинера бохура цунна. Шен цӀе Хьаким хиллера бохура цунна. Оцу Муррат кӀант Килаб нана ХӀинд хилла бинт Сурайр. ТӀаккха и Сурайра СаӀлабат кӀант ву, иза Хьарис кӀант ву, иза Фихр кӀант ву, иза Малик кӀант ву, иза Кинанат кӀант ву, иза Хузаймат кӀант ву. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, цунна зӀенах дӀахӀотталуш, йоьдаш дӀахӀоттам ло и зӀе, делахь иза жим генаро хьайогӀуш елахь дӀахӀоттало-кх иза. ТӀаккха Муррат хьахвира-кх окхо. Муррат кӀант хилла волу и Килаб Муррат кӀант хилла. Муррат, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха цунна дайшкара хьавогӀуш, цунна деда, деда, деда аьлла хьавогӀуш волу, иштта Муррат ву иза, Килаб да. Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хила цунна, цунна дай зӀе, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна зӀенца циггахь хӀотталуш зӀе ю. Муррат волччохь хӀоттало иза. Имам Малик, Анас кӀант, имам Малик, мазхӀаб да, Пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, и Муррат волччохь хӀоттало. Абу Бакр Сиддикъий, Анас бин Маликий циггахь хӀотталуш ву. Муррат, цунна ши кӀант хилла, Килаб хилла, Тайм хилла цунна. Якъазат бохуш йоӀ хилла цунна. Оцу Муррат нана Вахьшият бинт Шайбан йоӀ хилла. Муррат да КаӀб хилла, кхузахь кхо ма-аллара, «زانه خفره» аьлла, элира кхо, эхь хетаро ша хазвина хилла волу аьлла. КаӀб бохуш дерг сий долуш волу къонах бохучун маьӀнехь деана ду боху и дош. Иза Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунца и да волччохь хӀотталуш верг Ӏумар ибн ал-Хаттаб ву, Дела реза хила цунна. КаӀб волччохь цунца хӀотталуш верг Ӏумар ибн ал-Хаттаб ву, Абу Хьусайс олуш хилла цунах, оцу КаӀбах. Ткъа цо хӀун деш хилла хьуна аьлча, «وكان يجمع قومه يوم الرحمة». Къинхетаме де олуш хилла цара пӀераскан дийнах. Цу дийнахь шен берриге нах хьагул а бой, къам хьагул а дой, «فيعظهم», цу дийнахь царна хьехам беш хиллера боху оцу КаӀбо. Дика къонах хилла-кх иза. «ويذكرهم بمبعث النبي صلى الله عليه وسلم». Ма боккха болх бу иза. Вай тӀаьхьенах хьавогӀур ву шуна тӀаьхьарчу заманахь, вогӀур ву бохуш, Таврат чохь, Инжил чохь, Забур чохь вуьйцуш волуш волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цигахь Ахьмад олуш хилла цунах, и Ахьмад вай цӀийнах хьавогӀур волуш ву шуна бохуш, пайхамар вогӀур ву шуна бохуш, царна хьехам беш хиллера боху цо. «وينبئهم بأنه من ولده». ДӀаолура боху цо, вай доьзалх хир ву шуна иза. «ويأمرهم باتباعه». Цунна тӀаьхьадазалаш, цунна тӀаьхьадазалаш, цунна тӀаьхьадазалаш бохуш, амру дора боху цо. Олура цо: «سيأتي لحرمكم نبأ عظيم». ХӀокху хьараме доккха къамел догӀур ду шуна, «نبأ عظيم», Къуръан ду цо дуьйцуш дерг. Делера доккха къамел догӀур ду шуна, доккха хабар догӀур ду шуна бохучун маьӀна Къуръан ду цо дуьйцуш дерг. «وسيخرج منه نبي كريم». ХӀокху хьарам чуьра сийлахь хилла волуш волу пайхамар хьагучу а вар ву шуна, элира цо. Вайна бевзаш болчу нахах, тӀаккха вай умматехь дуккха а наха хьехам бечу заманчу, «أما بعد» олуш ду-кх, тӀаккха вайна бевзаш болчу имамашха хьо мел лекха хьалавахарха, и эггара хьалха «أما بعد» аьлларг мила ву техьа аьлча, вайна ма, вай пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хьаэцна вай лелош ду иза, делахь цо хьаьнгара хьаэцна хилла техьа аьлча, къурайшийн нахах эггара хьалха и аьлларг и КаӀб хилла-кх. Цунна дайшкара хьавогӀуш ву. Эггара хьалха: «أما بعد، فاسمعوا وافهموا واعلموا وتعلموا», бохуш, и къамелаш дӀадаш хилларг и КаӀб хиллера боху. «وكان من شرفه», оцу КаӀбин сийлаллех ду хьуна, «أن الناس», нах хиллера боху, «كانوا يؤرخون بموته حتى عام الفيل». И дуьнен чуьра КаӀб дӀаваьллачу дуьйна схьа бохуш, тарих ягаръяра, календарь ягаръяра. ХӀинца вай хӀижратера хьаолу-кх вай, масала. Цу заман чохь болчу наха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пийла шара чохь дуьнен чу ваьлла олу-кх, и дагардара КаӀбан тӀера КаӀб дӀакхелхинчу дуьйна схьа дагардаш дара боху и шернаш. «ثم بموت عبد المطلب». Цул тӀаьхьа Ӏабдул-МутӀалиб дӀакхелхинчул тӀаьхьа бохуш дагардора бохура шернаш. حتى ظهر الإسلام, ислам гучудаллалц, وأرخ أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه بهجرة نبينا صلى الله عليه وسلم. Цул тӀаьхьа Ӏумар ибн ал-ХаттӀаба хӀижра динчу дуьйна схьа дагардийр ду вай аьлла, тӀаккха иштта хьадохуша, тӀаккха тарих ю-кх вай. Иштта къонах хилла КаӀб, Дела реза хила цунна, Луай кӀант КаӀб. إلى لؤي انتمى وهو ابن غالب من أبوه فهر الذي سادت به الحضر. И виллина хьуна Луай бохуш волчу шен дега. И Луай ву хьуна иза ГӀалиб кӀант ша хилла волу. И ву хьуна иза шен да Фихр хилла волу. И Фихр ву хьуна иза سادت به الحضر, шен заман чохь хилла болу нах массарна тӀехь алал деш къонах ша хилла волу. Юккъера Къурайш бохуш ву и Фихр, хӀинца цига дӀакхочур ду вай. И Луай, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дайшкахь хьавогӀуш, тӀаккха цуьнан дайшкахь волуш волуш волу и Луай, КаӀб да ву иза, тӀаккха сийлалле а, хьаьжцӀа а Луайе диллира бохуша, оцу тайпана гӀараваьлла вуьйцуш хилла иза. Луай да ГӀалиб хилла, Фихр кӀант. Абу Тайм олуш хилла цунах. Оцу ГӀалибна Лайла хилла, Хьарисат йоӀ. И ГӀалиб Фихр кӀант ву боху кхо. وهو ابن غالب من أبوه فهر الذي سادت به الحضر. И ГӀалиб ву хьуна иза шен да Фихр хилла волу. И Фихр ву хьуна иза ша алал деш хилла волу аьлла. Фихр, тӀаккха иза къурайшийн тайпа шена зӀенаца гуллуш, цхьаьна кхеташ йолуш йолчу меттигах, тӀаккха цунах юккъера Къурайш олуша, и ву и Фихр. Шен заман чохь болуш болу къурайшийн нахана тӀехь алал деш хилла цо. وهو ابن مالك ابن النضر من نسبت به قريش وهم من صلبه انحسروا. И Фихр ву хьуна иза Малик ша кӀант хилла волу, и Малик ву хьуна иза Надар кӀант ша хилла волу. И Надар ву хьуна иза къурайший шега бехкина хилла волу, шен букъаха къурайший дӀабаьржина хилла волу. ТӀаккха Малик иза Абул-Хьарис олуш хилла цунах, цунна, оцу Малик нана Ӏатикат хилла хьуна, Ӏадван йоӀ. Надар мила хилла хьуна аьлча, цуьнан да Надар, иза цуьнан цӀе Къайс хилла, тӀаккха и цунаха воккха Къурайш олуш хилла цунах. Окху Фихраха, цуьнан кӀентан кӀант хуьлу иза, цунаха юккъера Къурайш олуш хилла, окху Надараха воккха Къурайш олуш хилла. Иза дерриге а къурайшийн тӀера дӀа мел йоьдуш йолу зӀе шена чохь гуллуш верг ву иза. وسمي بنو النضر. Оцу Бану Надараха Къурайшан аьлла боху. Къурайши аьлла оцу Надар берашаха, массарех Къурайши цигара дӀаяхана ю церан цӀе. ТӀаккха Къурайш бохучун маьӀна тӀера дӀадахана ду иза. لتجمعهم, уьш гулбелла дера. لأن التقرش هو التجمع. ХӀунда аьлча такъарруш бохучун маьӀна гулвалар боху маьӀна ду. Оцу дена тӀера дӀа мел боьлхуш болуш болу нах, тӀаккха хоттабалар шайн, жима Къурайши, юккъера Къурайши, воккха Къурайши аьлла, кхоо юкъахь да а волуша, тӀаьххьара цунна тӀера дӀабоьлхуш. Берриш а цунна тӀехь гуллуш болуша, цундела аьлла цунах боху Къурайш. Къурайш гулбалар боху маьӀна ду боху цунна. وهو ابن ذي الفضل من يدعى كنانة رب المكرمات ومن يقضى به الوطر. ТӀаккха и Надар ву хьуна иза, и Къурайш ву хьуна иза, ша комаьршаллин да хилла волуш волчу къонахчун кӀант хилла волу Кинанат олура цуьнан дех. Кинанат ву хьуна иза, яккхачу комаьршонан да ша хилла волу, дуккха сийлахь хилла долуш долу гӀиллакхаш хилла цуьнгахь, и сийлаллин гӀиллакхаш хилла цуьнгахь, ومن يقضى به الوطر, тӀаккха тӀевеанчун хьашт кхочуш деш, тӀевеанчун дан гӀуллакх долуша, нехан хьашт кхочуш деш гӀараваьлла ву Кинанат бохуша, оцу тайпана вуьйцуш хиллера бохура иза. إلى خزيمة ينمى نجل مدركة وهو ابن إلياس حقا هكذا سطروا. Хузаймате виллина хьуна иза, Мудрикат кӀант хилла волу Хузаймате. И Мудрикат ву хьуна иза Ильяс кӀант ша хилла волу, حقا هكذا سطروا. Бакъ ма ду хьуна, иштта яздина вахьдиллина ма ду хьуна иза боху цо. Хузаймат, тӀаккха Мудрикан кӀант ву иза, оцу Хузаймат бохучу маьӀнинга цунна иштта цӀе тиллар маьӀна хӀун дара техьа аьлча, ша хӀума тодеш, хӀума чӀагӀдеш, хӀума хаздеш къонахалла иза, цундела оцу, цунна тӀера маьӀна тӀера хьаэцна, Хузаймат аьлла цӀе тиллина хилла-кх цунна. Мудрикат кӀант Хузаймат хилла иза. Мудрикат ша Ильяс кӀант хилла хьуна, оцу Мудрикат шен цӀе Ӏамр хилла хьуна, цунах Абул Хузайл олуш хилла. Оцу Мудриката ши кӀант хилла, Хузаймат и Хузайли. Ильяс кӀант хилла иза. Ильяс ша муха хилла хьуна аьлча, пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дай багарбечу хенахь оцу Ильясана тӀекхаьчча аьлла цо: «لا تسبوا إلياس», оцу Ильясана хӀума ма алалаш, «فإنه كان مؤمنا», и чӀогӀа Делах тешаш стаг вара шуна аьлла цо. Ильясана хӀума ма алалаш. Оцу Ильяс хьокъехь даьхкина дешнаш ду: «اليسع وهو الشجاع الذي لا يفر». قال العجاج, Ӏаджжаджо боху: «اليسع عن حوبائه سخي». И Ильяса, Альясу бохуш дерг, Ильяс ву цо вуьйцуш верг, Ильяса чӀогӀа майра къонах вара хьуна иза, цкъа а, цхьана а меттехь, цхьана а хӀуманах кхеравелла ведда вацара хьуна иза. И Ильяс вара хьуна иза, шен са дӀалур долуш комаьрша вара хьуна иза. Оццул комаьрша вара хьуна иза. Оцу Ильясана хӀума ма алалаш, Ильяс хьахавина-кх пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, и чӀогӀа Делах тешаш стаг вара шуна. «وهو ابن من تنتمي فخرا بنسبته الشم الأماجد والمنتمى مضر». И Ильяс ву хьуна иза, тӀаккха и Ильяс муха ву хьуна аьлча, боху цо, Мудар бохуш волчу шен дега виллина ву иза, ткъа и Мудар муха ву хьуна аьлча, сийлахь хилла болу, гӀарабевлла хилла болу, кура хилла болу, тӀаккха готтара а цхьаъ лекхара хилла болуш болчу наха ша Мударах хьаваьлла ву бохуша, оцу Мударе шайша бехкича, цунах куралла еш. Оцу тайпана хилла волуш волу оцу Мудар кӀант ву хьуна и Ильяс, боху цо. Ша вацахь, ша цуьнга виллайта гӀерташ. Ша Мудар тӀера хьавогӀуш ву бохуша, и Мудар хьехош. ТӀаккха оцу Мудар хьокъехь аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и Мудар бохучун маьӀна ша мичара даьлла хьуна аьлча, етт шура, кӀай йолуш йолу цхьа хаза етт йолуш йолу етт шура яра, оццун цӀар тӀера дукха чӀогӀа иштта цхьа безамехь и волуш, кӀай волуш, етт шура санна кӀай волуш, цхьа хаза бос болуш. Иза цхьа чӀогӀа лепаш волуш хилла дера, Мудар аьлла цӀе тиллинера боху цунна. Оцунна хьокъехь пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تسبوا مضرا ولا ربيعة، فإنهما كانا مؤمنين». Оцу Мударна а, РабиӀатна а хӀума ма алалаш. Ший Делах тешаш, чӀогӀа Делах тешаш ши къонах вара шуна и шиъ, аьлла-кх цо. Цуьнан девешин кӀант хилла-кх, оцу Мудар девешин кӀант хилла-кх иза. «أبوه يدعى نزارا وهو نجل معد بن عدنان في هذا انتهى الخبر». Цуьнан да вара хьуна шех Низар олуш, и вара хьуна МаӀад кӀант, и вара хьуна Ӏаднан кӀант, кхузахь хабар чекх а дели хьуна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 21 да хьахьа а вий хьуна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 21 да хьахьа вара, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сийлалла йоккха йолу дера. ТӀаккха цуьнан 21 ден тӀекхаччалц хӀинца вайна охьа багарбина хилла болуш болу дайш, уьш берриш а муттафакъун Ӏалайхи, шена тӀехь барт а бина, цхьаммо хӀан-хӀа и вацара ала йиш йоцуш, охьабоьлхуш, охьабагарбеш дайш бу цунна, циггара хьалайоьцуш, Адам-пайхамар тӀекхаччалц йоьдуш йолу зӀе, цигахь дуй техьа, даций техьа бохуш, Ӏелам-наха цхьацца къовсамаш хилла, хӀара ву техьа я хӀара ву техьа бохуш. Делахь массеран а барт хилла, Ӏелам-наха бохуш дерг хӀун ду аьлча, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дай Адам-пайхамарна тӀекхаччалц цхьаъ мушрик ца хилла, цхьаъ кафир ца хилла, цхьаъ а куфралле, ширкалле, бӀоьхалле хьакхавелла а ца хилла. Цуьнан дай-наний, цуьнан да-наний, цуьнан да-наний бохуш, Адам-пайхамарна тӀекхаччалц церан бина хилла болуш болу мах, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шариӀате охьабиллича, цӀена хилла болуш болу мах хилла-кх. صلوا على المصطفى الهادي بدعوته إلى طريق الهدى يا من هنا حضروا. Аша дилла аша, халкъалахь хаьржина хилла волчу халкъа, тӀаккха бакъонан нийсонна тӀекхойкхуш волуш волчу элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, вазварца салават-салам-маршалла кхайкхош салаваташ дар-кх аша, хӀай кхузахь гулбелларш.